Maini gimin da·alo an·ching ia meeting-ko okama, ba maini gimin an·ching da·alo ianona an·ching tom·bana gita nangaha. An·ching sakantian ma·sia, anga beben Trinamool Congress-o anga party ticket-ko anga apply ka·paa. November, 2021-ni November 24 tarikko, Dr. Mukul, da·si aganangan gita Congress party-oni TMC-ona shift ka·a. Unigimin uno tiktak angna phone ka·ata. An·chingni dilgipa Dr. Mukul Sangmade Congress party-oni TMC-ona shift ka·aha. Unigimin an·chingrang maiko dakgen inemna uno angko sing·ata. Unigimin angaba uno anga bisongna uno aganchakata. Anga saksande angaba aganna man·jawa da·aloni giminde. Chingni block committee-ni dilgiparang baksa, polling station-ni dilgiparang baksa, chinga mongna gita nanggen inemna bisong chanchirimesa jekoba dakgen inemna bisongna aganchakata. Inon angni nokon ka·a. Unigimin chinga chanchiaha an·chingrang maiko dakgen inemna. Uno bilakan kusi ong·ani gimin, an·ching Congress-o dongrikgenchimoba, an·ching dilgipa dongjaode, an·ching brangna gita nanggen inani gimin, chinga dilgipa baksa ja·rikpaa, Dr. Mukul baksa. Uni gimin, da·si aganangan gita, December 18-o, 2021 December 18-o an·ching Daluo skanggipa meeting-ko ka·chengjok, da·si aganang an·chingna. Konaidubi School, an·ching Girls School-ni playground-o ka·a. Unon an·ching da·si aganangan gita, Daluo TMC party atchiaha. Aro ua salonin tal, Daluo TMC-ko ra·dona, Daluo TMC-ko bilakatna gita anga saksa dilgipa ong·e re·chakatna gita anga a·bachengaha. Dingtang dingtang polling station-rangchi skangba re·chengemingna, maiko dako namgen namjagen sakanti baksa ku·monge maina bang·a manderangon, songni manderango jajaanirang dongachim. Party gital, an·chingara bilakpagenma ine sin·oka pangnan. Indiba uni gimin anga agana, party jeba ong·genchimoba, an·ching dilgipa namgen ong·a ong·ode, an·chingko dilnagipa, mikkango re·dilgipa, namgipa dilgipa ong·genchimode an·ching namgipa biteko man·na gita amgen, ba kamko ka·na gita an·ching altugen ine anga gimiknan agana. Uni gimin unonin tal an·ching bilsi gimik December-oni, 2021 December-oni ia bilsi da·o, ia jaona kingking party-ko bilakatna gita anga kamko ka·dilaha. Anga worker ong·emin saksa angaba ka·jok. To uni gisepon da·si aganangaha ticket-ko declare ka·a mija, Sukrobar salo declare ka·a, re·anggipa antini Sukrobar salo. Angko Budbar salo Guwahati-na okamata Dr. Mukul. Unigimin Guwahati-na re·angemingna ticket-ni gimin golpona gita angko okamataha. Ja·mano re·angon Budbarode golpona man·jaemingna. Gipino jerangon ticket sakgni sakgittam galgiparang donga, bisongba okamatpaa. Unigimin jensalo angona soka, an·ching Daluona sokaha unora, da·alde golpojanaha. Knalo Shillong-chiba program donga, uchiba hai re·na, na·song re·bo inemna angko agana. Unigimin anga Shillong-chiba re·angpajok. Unigimin Shillong-chi re·angemingna Bristibar salo Shillong-o attamo bini nokon grongemingna re·bapilaha, uno bia aganta jekoba dakgenchim ong·ba apsan dakna inemna. Unigimin angaba ka·dongemingna maina party-ko re·dilanio gimik dakgipa kamkon angni through ka·ani gimin. Angko agantemin na iko dakdilbo na uko re·dilbo inemna gimikkon angni instruction on·ani gimin angaba ka·donga. Na·sona parake agana, anga ka·donga, anga ticket ong·gen inemna. Unigimin jensalo mijao Bristibar salo biko gronge re·baemingna Sombaro, Sukrobaro pringo anga re·chakata Shillong-oni. Tiktak Rajaparao sokmitingchim, Rajaparao soke mi cha·na neng·taka chinga. Ne. Ade ticket on·akoba ma·sija. Mi cha·na inemna asongmiting tiktak. Da·ode unosa Daluoni nokonisa phone ka·ata. Ticket declare ka·aha inemna. Indiba jensalo ticket declare ka·ako anga nikaha, uni jalo bimung dongjajok anga mo. Indiba jeba ong·bo, dukde ong·a beben, miba cha·bajajok, uno mi cha·na neng·takgenchimoba, uan joljol re·baa chinga Daluona. Decision ra·na gita bilongen neng·aha. Maiko dako namgen inemna. Maina angaba an·tangni je kamo ka·engachim gimikko galpilemna songni nokni manderangna, area-ni manderangna dangdike on·na gita, kamko ka·na gita angaba re·ongkataha. Independent candidate ong·emingna anga re·bana gita chanchiengachim. Unigimin na·song kusi ong·genchimode, na·song angna chakpagenchim ong·ode, anga na·songko da·oba jekai mijao re·anggipa chango MDC election-o jekai anga na·songna an·pachake on·a, ia changba jekai anga TMC party na·songna an·pachake on·na gita anga an·tangko tariachim. Apsan daken da·o anga saksa independent candidate ong·e na·songna kamko ka·na gita anga ready ong·enga. Da·si aganangming gita beben independent candidate ong·ode an·ching party dongjanaba donga. Da·ona da·si aganang gita symbol dongja. Indiba Saksa dilgipa ong·na gitara an·ching party-ko nangja, angni nikaniode. Indiba jean an·ching daluna ka·saemingna, daluna kamko ka·na gita gisiko cha·suani, daluni manderanga jean ka·sani, daluni obostarangni gimin jean chanchimna kamko ka·na gita dakgipa mandekosa an·ching nangenga. Da·o an·ching nikatna gita man·a, an·ching daluni manderang da·o an·ching agane na·song niateni. Daluni MLA-ni nok bano ine an·ching bano aganna gita man·enga. Daluni MDC-ni nok bano ine an·ching bano mesokna gita man·enga. Man·engama? Man·engama an·ching? An·ching MLA-ni sign-ko nanganon, MDC-ni sign-ko nanganon, an·ching re·eming grongna gita man·engama? Man·engama? Indita bilsi an·ching, da·o bilsi 50 batangpilengaha. Ukon mija MDC election-o ching aganachim. Bilsi 50 batangpilona kingking dalude apsan, batesa an·ching ja·manchakangenga. An·ching nikna gita man·a, an·ching irrigation office donga. An·chingo da·o ino sericulture office donga, an·ching sericulture office-ba dongjajok. Sericulture office-oba da·ode jabol galdamengahano, an·ching nikna gita man·a. An·ching weaving office dongachimba. Weaving office-ba da·ode merong godown-sajok. Da·o an·chingni ITI, Industrial Training Center, ingipa donga an·chingba. Ugipakoba da·o Phulbarichina ra·angna gita siengaha. Maini gimin? Maini iarangko namdapatna gita an·chingni dilgiparang gisik nangja. Aro maini gimin gisik nangjana, maina dilgiparangan daluni bi·sa ong·jani gimin, daluna ka·sajani giminsa ia obosta ong·enga. Maina nang·gita anggita dalu atchigipa, daluo dongkamgipa, daluni gimin dukko chakpagipa ong·genchimode, ia dakgipa office-rangko an·ching daluniko gimatna gita on·jawachim. Batesa namdapatna gita kamko ka·genchim. Indiba an·ching namdapatna gita kamko ka·ako nikengama? Nikjaengaba? Da·o an·ching daluko gimiknan agane, an·ching dalu da·o chadamberang forest camp-o donggiparang bang·pret. Mai chol donga? Angaba saksa chadambe. Da·si agana mingmita anga bilsi 32-sa ong·aimiting, beben. Indiba anga ma·sia saksa chadambe ong·emingna ma·gipa pagipani kostoko, ma·gipa pagipani dukko, chingko, an·tangni dedrangko poraiatna gita baita na·song ma·gipa pagiparang kosto ong·a. Saobarangde an·tangni dedrangko an·tangtang ma·gipa pagiparang an·tangtang poraina sikenchimode skango cholko man·ja na·song. Indiba ia da·jedakode na·song an·tangtang jekai kosto ong·e janggi tanga, ukita kosto ong·jana gita na·song an·tangni dedrang su·drangko indakte poraiatenga. Mitamde tangka paisa dongjagenchimoba, a·a bondok donpile, matchu mate palpile poraiata. Indiba poraia matchuna ja·mano an·chingni daluni bi·sarang re·baemna dalu mai dakgipa kamko ka·chakna gita man·enga. Da·o an·ching daluo MA pass ka·gipa, BA pass ka·gipa, matric pass ka·e donggipa bang·pret. Indiba an·ching daluo je post-rangko nakatengachim, ia gimikko maina a·palni manderang man·na gita man·a? Daluo MA pass ka·gipa dongjama? Daluo BA pass ka·gipa dongjama? Dongaba? Engineer pass ka·gipa bang·pret da·o daluo a·simsim bang·jok. Inode maina daluni manderang chance-ko man·jaenga? Maike man·gen? Dilgiparangan a·palnisa. Dilgiparangan a·palni ong·ani gimin a·palni manderangsa cholko man·batenga. Ani ka·sara ma·gipa pagiparang, nang·ni angni dedrangnade dakode an·ching bano kam ka·e cha·bo? Daluni bi·sarang daluon kam man·jagenchimode, an·ching Bangladeshchi ange an·ching kam ka·e cha·genma? An·ching Turachi ange an·ching kamko ka·na gita an·ching chance-kode man·jawa. Maina Turaode an·chingni daluna bate poraie skiani gadang bilongen advance ong·a. An·ching susana gita man·ja, daluni bi·sarangde re·angemna. Indiba daluni bi·sarangna daluo post donggipakode daluo ka·na man·na gita nanga. Permanent ong·jaba contractual post dakata bang·pret da·o office-rango. Iako maina daluni manderang chance man·jaenga? Maike man·gen? Dilgiparangan Turao dongemingna an·tangni noksul songsulna, an·tangni wilwilao donggipa an·tangni ma·hari ma·drangnasa chance-ko on·chengenga. Dakode an·ching daluni bi·sarangara brangni janggi tangboma? Dakode an·ching daluni bi·sarangni poraie skie matchue donggiparangni future-ara bano dongenga dakode? Bachi re·angbo. Na·song ma·gipara pagiparangni kosto ong·e, gramchi ong·e, matchu mate pale, a·ba bondok donpilemna poraiatenga dakode maina muni ong·gen? Uni giminsa, anga da·aloba ka·kimchaemingna, anga jekon miksonge re·ongkataha, anga re·ongkatna gita anga da·oba sienga. Uni gimin na·song ang baksa chakpagenma? Na·song angna jakko on·pagenma? Na·song angna, angni independent candidate ong·eming chakatako namnikenchim ong·ode, hai changsa jinma chakatemingna anga chingaba chakpa ine aganama? Anga bilongen kusi ong·a, da·alo na·songni indake support-ko man·ani gimin. Anga gisiko jajanirang dongachim, haida saobarang namnikjanaba donga, ingipao. Beben da·si aganangmin gita, election-ko chakatna gitara ramram katta ong·ja. Tangka paisarangko nanga beben. Indiba an·ching sakantian mancha ma·sia, an·ching dalu dongeming, an·ching dalu donggiparangna, an·ching maia janggi tangani chol donga. Man·e cha·na gita, an·chingni janggi tangani gadangko tangdoata gita, an·chingo mai chol donga, dongja. Ia cholko an·chingni janggi tangani cholko dakchakna dakgipara an·chingna sawachim, an·ching dilgiparang ong·jachima? Ong·a ong·ja. Bisongan an·chingna janggi tangani cholko dake on·akgipachim, bikote on·akgipa, ramako mesoke on·akgipachim, indiba daluo donggipa manderangna an·ching janggi tangani chol da·ona kingkingba dongja. Maini gimin? Maina an·ching dilgiparang gisiko nangja. Uni giminsa da·onan bye bye, da·onaba bye bye an·ching daluni manderangde uan ong·aenga. Daluo an·ching aganchanga ong·ode anga ikon, anga gimik song gimikchi anga iko golpobaenga. Gipin songrangchi an·ching re·ange nibo, an·ching dalude a·pal bang·a, mi a·pal. Niba iko an·ching bilsio changsamangba an·ching gamna gita man·ja. Maini gimin? An·ching daluo chibima baita dal donga, chante nibo. Bakla donga, Bugi donga, Talang donga, Bandra donga. Ia gimikni gisepo an·ching dongona kingking an·ching china dilna gita nangenga. Haio Mohendragonjchi re·angbo, Mohendragonj sepango bano chibima donga. Nia bisongde bilsi gimik miko ge·na gita man·enga. Maini gimin? Dilgiparang gisik nanga. Dingtang dingtang Agriculture Department-ni gita scheme, Irrigation Department-ni gita scheme, iarangko ra·bae on·na gita man·enga. An·chingo maina man·ja? Ma bisongni MLA dingtang, an·chingni MLA dingtangma? Bisongni MLA-ba Shillong-chan secretary-on dongoa, an·chingni daluni MLA-ba Shillong-chan secretary apsanon asongoba. Maina bi·na gita man·ja? Maina bi·gen? Kattade uasa. Maina an·chingni dalu donggipa, daluni manderangming dukko chakpagipa ong·jani gimin, an·ching daluni manderangni neng·nikaniko ma·sienga an·ching dilgiparang. Uasa. Uni gimin jegita daluo cha·asigenchimoba, jegita daluo an·ching janggi tangna chol dongjagenchimoba, dal·e ra·jawa. Rama jal·ang namjagenchimoba, dal·e ra·jawa. Uni giminsa ia chang, an·ching daluo, an·ching daluni bi·sako, dalu atchikapgipa bi·sako, dalu dal·gipa bi·sako an·ching nangenga. Uni gimin angaba saksa dalu atchikapgipa bi·sa ong·eming, daluo dongemingna angaba poraianggipa bi·sa ong·eming, daluo mai dakgipa obostarang ong·enga, daluni manderang mai dakgipa neng·nikaniko man·enga, aro saksa chadambe ong·eming, daluni chadamberangni neng·nikani maia, anga uko ma·sichaka. Uni giminsa, da·o anga party-ko man·jagenchimoba, na·songna anga independent candidate ong·emingna an·pachake on·na gita anga kamko ka·angkugen ineming na·song da·o parakangenga. Uni gimin, an·ching apsan dakeming da·o jekai an·ching ku·monga, skango jekai ku·mongaha, uandake an·ching bilake ku·mongangkude, an·ching chena gita man·gen, aro da·si aganangming gita independent candidate ong·e an·ching man·anga ong·ode, an·ching minister-ba ong·telgen. Daluni dilgiparang, daluni MLA-rang, cabinet minister-ko man·gija ruta bilsina ong·aha. Uni gimin ia chang anga ka·donga, an·ching indake bilake kam ka·genchimode, an·ching minister-ni post-ko man·gen, aro an·ching daluna rakbate kamko ka·na gita man·gen. Uni gimin anga bang·e aganjawaha, mitam songrangni manderangde seng·ginang sokbatokemingna, saobarangde neng·pilengenok. Uni gimin anga angni aganangnikode, na·song pilakkon mitele, mitelna gitaba angade changangjaengaha da·alde. Maina anga bilongen kusi ong·anike mande bang·gen ineba chinga chanchijachim. Indiba jeba ong·bo, changsatai na·songni ku·monganiko man·e, na·songni re·baemingna iano an·tangni angna support ka·ako mesokani gimin, anga sakantikon dingtang dingtang polling station dilgiparangko, dingtang dingtang songni manderangko, angni ma·gipa pagiparang, angni chadambe skarang, sakantikon anga mitele, anga angni agananiko matchota, pilakkon mitela. Angaba district-o anga post donga ge·sa. Uni gimin angaba da·alo angaba ino jinma baksa resign ka·na gita angaba sienga. Uni gimin jerangan an·ching dingtang dingtang polling station-ni ba saoba polling-ni president donga, saoba secretary, saoba advisor, saoba executive member-rang donga. Uarangkosan inode ka·chengaigenok, maina an·chingde party enrollment dongkujachim jokona. Uni gimin jerangan an·ching dingtang dingtang polling station jerangkon an·ching tarie donbahachim, uarang jerangan da·alo ino ka·na gita sika, ka·na gita man·gen. Skanggipa da·si an·chingni secretary-de ka·a, ino sign ka·manasajok. Uni ja·mano joint secretary-ba ka·aha. Nikemingna an·chingni advisor-ba ka·jok, an·chingni Mahilani advisor-ba ka·aha. Nikemingna an·chingni Mahilani vice president ong·achim bede aro an·chingni ge·sa committee dongachim, finance committee-ni, uniba bede member ong·a, biaba ka·aha. Da·o angaba ka·na gita sienga. Uni gimin jerangan polling-ni president secretary dakmasa jerangan ka·na sika, dilgiparang, re·baemna sign-ko ka·ode nambegen. Darangkoba dranade sikjaenga, niba ka·na sikgiparangkosa aganenga, ka·na sikgiparang re·bae ka·ode nambegen.